Kalau anak kita gimana? Cukup Roma. Pak, udah jangan lama-lama, lu nggak dibayar. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Berhenti! Ada apa lu datang pagi-pagi gombrang-gambreng ke tempat juragan gua punya acara? Bang, orang mah datang kemari beri salam dong. Bang, maaf kata ya bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya mengucapin abang udah nyerocos aja mulutnya. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang, baik deh bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, burung dara di atas papan. Siapa saudara di depan? Tukang jamu angkinnya kencang. Oh, ada tetamu baru pada datang. Pintu aja noh, kata ibu ini cakep. Apa yang cakep? Abang. Pantunnya. Oh, kirain kalau orangnya. Bukan. Ibu mah cakep aja. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentu ada none. Dari dulu udah ikutin tradisi. Gua nggak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat tempat Indomaret kudu permisi. Kenapa pakai permisi? Bang, narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Ajar, Bang. Ayo, bang, diterima dengan senang hati. Iya, Bang. Bang, minum kopi di tengah hari, jangan lupa gula pasirnya. Kalau abang udah niat datang kemari, gue pengen tahu nih bang maksud serta dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Bang, main palang pintu di bulan Maret, mainnya jauh di Cikini. Waduh. Kalau bukan lantaran acara Indomaret, kagak nanti saya sama rombongan datang ke sini. Jagoan jago. Lantaran apaan? Acara Indomaret. Lantaran acara Indomaret. Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu buangnya. Ini hari palang pintu kayak masuk sebulan abang punya persyaratan. Ibu cakep-cakep baik ya. Kayaknya kebagian kupon daging. Apa? Yang tadi gue bilang apa syaratnya? Bang, udah lumping dari Tangerang ke tepi mata cari menantu. Pasang kuping abang biar terang ada pintu satu persatu. Mana sih orangnya? Biasanya rata-rata kalau jagoan takutnya sama perempuan. Kalau anak kita gimana? Cukup Roma. Pak, udah jangan lama-lama, lu nggak dibayar. Maju, maju, ayo. Maju, bang. Kata siapa yang gue berani? Mari bang. Sebenarnya bohongan, gua pakai ginian, lu pakai begini. Sekarang begini bang. Yang namanya main palang pintu gambarnya bohongan nih. Gua tangan doang yang bunyi. Begini. Nontonin. Gua pengen tanya kalau sini. Apa? Ini palang pintu. Palang pintu. Dibayarnya pakai duit beneran nggak? Beneran. Ya tamparnya beneran. Bener begitu bang. Iya lah. Oke, aneh. Sampai merah toh. Ayo. Salah belakang. Mana jago abang? Nggak apa-apa kalau satu tamparan gocap. Maju ke sini. Ya gua maju. Sekarang gua tanya kedatangan lo dari Pelabe. Le, nganterin bapak siapa? Hah? Nganterin bapak siapa? Lupa. Bapak Rusli. Bapak siapa nih? Bapak Rusli. Bapak siapa namanya, Pak? Nganterin Bapak Rusli buat masuk Indomaret. Waduh. Gua nggak mau terima ngapain? Lu belain banget Pak Rusli. Gua dibayar. Oh, lu lagi ngerokok kantong. Oh, nyawer. Weh. Ngerokok kantong, pahanya gatel. Tajam PA. Nomor satu. Coba gue lihat. Ya, tenang, tenang, tenang. Pada nggak sekolah. Berapa? 5.000. Salah. 20.000. 20 dari mana, Jamal? Berapa? Cuma gorengan 4. 5.000. Tambah nih 10.000, tambah nih 15, tambah nih 20. Bang. Sampai merah. 5.000 dari mana? Pegang. Ayo. Ayo, sekarang jangan zamannya kekerasan. 2022 zamannya kepinteran. Oh, ini hari ngajak main otak jadi. Kalau emang pengen masuk gua tanya. Ini hari lu keras asal lu tahu. Binatang apa yang E-nya ada 3? Apaan tuh binatang? Tanya. Pak. Kasihan dia nggak bisa jawab. Entok. Nggak ada, Bang. Si Pok. Kasihan banget nggak bisa jawab. Turunan. Gua nggak tahu. Kalau ibu-ibu senam memang begitu. Gua dia heboh kalau ada Indomaret udah dibuka. Bakal belanja dia, Ming. Lu nggak tahu binatang apa yang E ada 3? Aku kagak tahu. Kagak tahu. Kagak tahu. Bango. Bango kagak ada E-nya. Bango. Sang bango. Sang bango. Bango. Sang bango. Nah, itu kalau sekolah datang. Ayo tebakan lagi, dengan tebakan. Udah punya tebakan. Apa pahlawan? Binatang apa yang keren, yang ganteng? Monyet. Lu yang itu jangan ngomong. Pak, abang ipar lu. Jangan ngomong, Amir. Ya. Benar, kalau di rumah abang ipar, kalau palang pintu gue bisa gampang. Gimana gue kagak kesel? Abang ipar gila gue pengen ngelamar adenya. Handphone yang minta di Roxy, pakai tipenya yang mahal lagi. PA, emang dikasih yang apaan, Mbak? Hah? Dikasih yang apaan sama dia? Iya. Nokia, Bang Adi. Oh, diganti. Nokia dari Jepang, Nokia dari mana? Mana dibeli lagi? Apaan tuh? Merek Smash. Smash apaan Smash itu? Apaan? Ada merek Smash? Simon. Ada, ada Smash. Ada lu doang yang bikin. Gua tanya, binatang apa yang paling ganteng, yang paling keren? Lu tanya Apaan, sama. Pok? Panda. Binatang apa yang paling keren? Dia tahu aja gua habis jual tanah. Lu tahu nggak? Gua kagak tahu. Jadi kagak tahu. Kagak tahu. Binatang yang paling keren kuda. Udah dari mana? Kemana-mana pakai sepatu, sepatu kuda. Kacamata kuda. Gak ada binatang lain pakai sepatu. Mau dagang pakai sepatu kuda. Sepatu. Lu PA. Gangguan dong ngajak tebakan bikin emosi. Bang, kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma belati. Ini hari laksana 2 Joko mau diadu, kita tonton siapa yang kalau mati. Wes. Gua siapa? Bang, Matiin saja. Kalau matiin duit tajanya jangan dikumpulin. Pakai lu geletak. Nih biar anak kadro yang pada gotong. Cakep. Lu katanya Pak Rusli, gua dengar-dengar diajarin sama Pak Rusli cara main golok. Oh, kok diajarin gua tahu. Ayo coba kebuktiin. Wah. Iya lu melek mata lo. Musik lu. Izin dulu sama Pak Rusli lu. Musik. Musik. Kalau tahu ayo. Musik. Udah. Jangan banyak-banyak, bayaran gua mahal. Ayo masuk. Masuk. Bibir doang ketiban alu. Apaan tuh? Badannya setampa. Iya. Yang mau nyawa jangan malu-malu. Duit buat belanja juga nggak apa-apa. Ayo pasang. Ayo pasang. Yes. Menang banget. Pelan-pelan lu, Mak. Apa tuh? Mau lu lihat tuh. Penari tuh. Tadi mata gua dua kagak kelihatan. Satu petik buah kelapa. Ini batiknya dari kain. Neng cantiknya nggak seberapa, tapi manisnya bukan main. Bebas. Anak lu mas merah. Jangan diomongin Amir. Tadi gua mau pantun kagak jadi gara-gara lu belum punya anak. Ayo masuk aja bang. Wes. Wes. Awas, Bang. Bukannya apa? Sobek. Untung gua pakai 28. Ah gimana? Agak gua takut lakpet hidung kekek doang dia. Oh, takutnya kekek. Kekek apa tidak tadi? Udah lawan. Jangan bikin malu. Kasih masuk. Enak aja pengen lu pulang. Bang, gua gak bakal pulang sebelum Bang Rusli masuk ke dalam. Lu gak tau gue. Lu siapa? Weh, Indomaret siapa yang gak kenal gue? Oh, pada kenal, Po. Ada, ada, ada. Bohong. Bohong. Mana kenal kita, Bo? Mau kenalin dulu ya. Bukan. Tukang parkir sini. Tukang parkir. Ego lali gula Jawa mie tek-tek ayam penyet. Ego geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, lu kata apa tadi? Gua lali. Ayam penyet. Apa tadi ulang? Ayam penyet. Iya. Paling enak ayam penyet. Iya. Jangan lupa. Jemput lagi dong dong, Bang. Iya. Gua kata muka gua gak ketek monyet, tapi ibu-ibu sini yang minta gendong tuh. Wow, mau digendong. Ini nggak mau gendong lu tanya mbok. Tadi bilang pas mau gendong lu dibuang ludah. Bang, lu nggak tahu. Apa? Guru lu tahu kenapa guru selamat kan? Lu tahu nggak guru selamat? Tahu. Siapa yang nyelamatin, Bang? Siapa yang nyelamatin? Gua yang nyelamatin. Buset, lu tahu kondisi tidur? Gua tahu. Mak gua yang tidurin. Tungtung alang-alang dimakan belalang, lu jangan banyak bilang ntar gua tendang mati celentang, muka lu gua tutupin tutang. Wow. Cakep. Sekarang begini aja, Bang. Iya. Kasihan katanya apa namanya? Pak Rusli. Pak Rusli, kasihan Pak Rusli. Iya. Bang kayu tongtong kayu cermek di tiga pasang dadu. Iya. Oh, tongtong rame-rame nih dua jago ben jago. Ah, ben jago. Ajar, Bang. Buat cipok lagi. Buat cipok lagi. Homo, kampret. Bang, robek celananya. Iya, jatuh cuma belage. Oh. Keren, maju. Lanjutin Pak Rusli. Bilangin Pak Rusli ya. Iya. Bilangin Pak Rusli. Jangan lupa tambah taharannya. Oh kan? Satu apa? Lanjut. Banget ini sama Abang. Sate. Iya. Di Kramat Jati. Lo nggak mau gue jangan kate-kate bang ya. Tak gue cekek sampai mati lu bang. Nih. Jet, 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 jet. Nih, jet. Belum ada BPJS. Tambah lagi. Ini 20 ribuan mulu cepeannya mana sih? Indonesia 500 ribuan. Kenapa 20 ribuan mulu? Berantem. Hey, jet. Tenang lu. Weh, tunggu dulu. Apaan? Tunggu dulu. Masih penasaran? Bang, Lawan bang. waduh cukup dah bang, cukup. Tadi dibisikin katanya udah. Sekarang gua mau tegesin bang sekali lagi. Iya. Sebenarnya yang lu bawa Pak Rusli mana? Makanya lo punya mata lihat baik-baik. Pak Rusli kepala cabang Jakarta 2. Lu kenapa nggak ngomong? Emang Pak Rusli yang datang? Ini yang gua tunggu kepala cabang. Ngomong kalau Pak Rusli yang datang. Ini kepala cabang. Malu lu. Ngomong Pak Rusli kepala cabang Jakarta 2. Kalau tadi Pak Rusli yang datang mah gua nggak pakai alang-alangin. Ini dia yang peresmian Indomaret, dia yang buka. Kalau dia nggak datang nggak bakal buka. Ngomong. Waduh. Kagak ngomong deh Pak kalau Pak Rusli Jakarta 2 yang datang. Ngomong. Ini ngomong. Bikin malu lu. Pecat lu jadi dari Bang, kalau saya cuma bisa bilang bang, ubur-ubur dari Cinangke, ikan mujair di dalam kolam. Ini hari palang pintu udah terbuka, saya persilakan keluarga besar Bang Rusli masuk ke dalam. البدر علينا من ثنيات الوداع. Tell me pretty lies.